Sakantikon rimchaksoa ia gitalgipa video-na. Da·al an·ching unboxing ka·anggen. Gionee S11 Lite. Iako an·ching da·al unboxing ka·anggen aro iani ning·o mai specification-rang dongachim, iani dam baita, iani ROM baita, iani RAM baita, iani camera baita, gimikko an·ching sulsul nianggen aro iano earphone-ba man·chapa. Lekin ia earphone-koba an·ching review ka·anggen, mai rokom earphone-ara bakwasma, earphone-ara bakwas ong·jama, phone-ara bakwasma, phone-ara bakwas ong·jama. Bakwas ine agana ong·ode, phone-ara namama namjama. Uni a·sel phone-ara kam ong·ama ong·jama, iani an·ching an·ching golpoanggen. Damni kri, je dake dam ua daken phone-ni specification-rangba ong·aia daning. Jeba ong·china, iara phone RAM batoba, ROM batoba. Dam komia ong·ode phone-de indinan dakaia, diba jeba ong·china an·ching da·alo iako unboxing ka·anggen. Aro iako unboxing ka·anggen nianggen. Iara indaken daktelama, silama siljama. Na·simang thumbnail-o nikeng iano phone-ni silakode. Indiba da·al an·ching ning·achi napengbaba niangna gita nanggen aro unboxing ka·angna uko an·ching video-ni bon·chotao an·ching uko review ka·anggen. Uni camera-rang, uni selfie camera-ba, angni mikkangko anga selfie ka·enba na·simangna mesokangagen. Cameraman, camera niche. Hai, an·ching an·chingni video-ko a·bachengna, nike iako a·bachengna skang an·ching iani price-rangko niangna. Baita mancha iani damrangchim aro baita iani specification-rang mairang dongachim iano. Manide, mairang donga, manide RAM ROM-ko saganienga. Camera ge·gni donga. Jemne mikkangchiba camera ge·sa donga. Aro ia ge·sade ude sensor-sa. Jem iano mai mai dongachim an·ching iani skang an·ching iani price-ko niangchengna. Baskobade agane guale iako na·simangna price-ko agana ong·ode. Iano 15,400 seane. Indiba ia 15,400 ong·ja, iano tol·e seasa. Indiken iako bebe ra·panabe, iani damko anga last-o agananggen, ia video-ko bon·e niangpachina aro anga description-oba ia mobile-ni link-ko on·ataha, na·simang iange brena gita man·aigen namnika ong·ode. Indiken ia 4 GB RAM, 32 GB ROM. Una agrede selfie camera-ko niang ong·ode 16 megapixel camera ne. Uni ja·mano iano 13 megapixel aro 2 megapixel-de back camera. Display-ko na·simang nina gita man·gen 5.7 HD IPS display. Una agrebede Android Nougat-sa, Android 7.1-sa, Android 10 ong·ja. Bilongen outdated ine agana man·aigen. Dakemna an·ching iako joljol okiangchengna aro iani camera-rangko an·ching testing ka·anggen da·alde. Iara ian dake iako an·ching da·o okiangna. Kattarba bilongen maram cha·angaha nibo na·simang nina gita man·gen. Kattarba bilongen maram cha·angaha gital ra·na nangtainok. Uni ja·mande an·ching iako open ka·angna. Aro open ka·angengon ting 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 ting. Den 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 den. Phone gital. Ia phone-ni nokgipa angna phone cha·ani on·anagen angna phone kulianiko. Uni ja·mande iano iako nina skang an·ching. Iako nina, iako side-o donatna. Iako side-o donatna, kattarangba ga·akchichiangenga. Iako an·ching niangcheng, iani phone-ni ning·o mai mairangko man·achim an·ching. Skanggipade iano mo. Wow. Iano back cover man·a. Ia back cover man·a, ia back cover-ko an·ching ja·man tekanggen. Diba iako an·ching side-o donatchengna. Ia indakgipa lekkarangko man·a, warranty card, uchi habi jabi, mesokgipa manual-rangko nijawa, iako nike galataigen. Indakgiparangkoba an·ching nijawa, iakoba nike galataigen. Tene iani ning·o mai mairangko man·achim. Iani ning·o SIM ejector-rang donga. Iako charger-ko bikochengna, charger bilongen chona. Speed ong·jawa, charge bilongen slow ong·gen. An·ching joljol review-ba ka·anggen ia phone na·simangna namo namjo na·simang ra·na nangma nangja. Aro iano niang ong·ode. Wow, earphone on·a. Namplade, Gionee earphone on·a. Ia chang anga first time nikchenga iano earphone man·ako. Adita phone-rangon da·ode man·jajok earphone-kode. Dakemna earphone-ko an·ching nike dakataina. Ja·mande iako an·ching okrurue ninamo mai dakgiparang dongachim ia wire-rangkoba nike dakerang kal·akerang rona earphone-rangkoba an·ching git knaimingna ia earphone-ko an·ching da·o git knaimingna test ka·e nianggen earphone-ni quality mai rokom iakoba indake an·chingde galatainaha. Iaba ong·jok, iaba ong·jok an·chingna nike dakosa experiment mingamo iakosa. Ja·mande ia gimikkon nike kal·ake an·ching donataina sera berake. Then the final part, ia phone. Phone-chi an·ching i·bana, phone. Mai rokom, wow, phone-de ching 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 ching. Den den. An·chingde nina man·gen. Ia phone-de ching·chetbeonga. Phone-de silaba silbebeonga. An·ching iani back-kode niaha. Front-koba nionga. Front-ko nia ong·ode iako nina gita man·enga. Iano an·ching on ka·angna. Una skang on ka·mitingo an·ching golpanggenmo iako on ka·enga. Ia Gionee ong·katenga. Uni ja·mani on ka·mitingo an·ching iako golpangna. Iade, ia mai power button ine mangeko, iano volume button ine mange, ia del·ep del·ep dakbaengaha. Dakemna iani kosako maming dongja plain. Aro ia side-chiba maming dongja, inde ong·ja iano SIM ejector donga. Ia SIM ejector bachijok. Ia, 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 ia. Ia SIM ejector-ko an·ching iako tik, tik daknamo. Kemna iako an·ching jako ra·emna iako nige dakna. Iako an·ching su·protatna. Ding, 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 ding. Su·protang ode ode. Inge su·protgen. Ja·mande, ia ong·katgen. Su·protani ja·mande, ia ong·katjok. SIM ge·gni teko memory card tekna man·gijagipa sadera. Na·simang ia phone-ko nikengamo. Iade SIM ge·gni teko memory card tekna man·ja. Indiba na·simang dingtang external ra·na man·ode man·aigen. Uno tekna man·aia. Iako jeba ong·china Nokgipa ma·sigen iani gimin ia problem-kode. Inde iako an·ching teklataina. Ia maina gitchak gitchak light teng·enga, angade an·tangde ma·sija. Maina mancha teng·engachim. Indiba an·ching iako da·al test ka·emna experiment ka·e nianggen. Damne iano start ka·angna let's go dakatgen. United States, no, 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 back, back, back. Ia dongamo? English, United, oh, yes, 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 yes. Uni ja·mande, na·simang iano nikenga, iano one time SIM card skip, iakode. Reng, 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 iako copy dala ne, new setup dakna an·chingde. Uni ja·mande, iako mai dakna nanggen, use net, any other for setup, iakode, an·chingde, mai dakna nanggen. Don't use any network for setup, ine dakote, inde, continue dakatena. Inde, ian ong·ange na·simang nikangenga, iani ja·mande ia time and date iakoba next dakataibo. Mamung ja jamno set ka·na gita man·aigen, iani bimingkoba Nokgipaba jamno set ka·aigen. Ja·mande iako fingerprint an·chingde donjawa, an·ching iakode skip dakataigen. Ja·mande skip anyway dakatenaha. Ja·mande ia na·simang nina gita man·a Google-ni setting-o sokbajok, ia, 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 ja·mande. Inde, ia ong·aijok. Setting, matchotjok, ja·mande Gionee-ni phone number-ko, iakoba an·ching donchiaina, iakoba confirm dakataina, ja·mano an·ching setting ka·angaigen. Ja·mande iako indake dakbone, poraina nangja. Na·simang ska, na·simang poraibo, poraijabo, ja·mande. Next dakataibo, ja·mande iaba donga, push notification-kode off ka·ataibo, ine push notification nangja. Use experiment program de yes dakataibo ha. Ian, phone-de setting up ong·aha. Uni ja·man an·ching da·o camera-ko nianggen, battery-rangni gimin angen, battery-ko an·ching nikuja baita mancha mAh dongachimira. Iani battery-ko agana ong·ode ian 3030 mAh battery. Ian na·simang nina gita man·gen. Bluetooth 4.2, ian Wi-Fi featuring selfie, go, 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 gimikan donga. Dake mane ianoko an·ching allow dakatna. Charge dongjaha, na·simang ia nina gita man·gen. Ia, ia, ia. Kosako. De, babu, na iako cameraman. Cameraman, iano zoom ka·bo, iano, ino, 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 ia. Battery dongjaha ne, nigese delete, delete dakenga, an·ching iako charge ka·manemna. An·chingde camera ka·na anggen. Una skang an·ching iano niangna mo mai mancharang dongachim iano maiba dongja, app drawer dongja, nige salato ong·katgipa, indiba indakgiparangde dongtaia. Phone-de bilongen handy ong·a, phone-de bilongen ching·cheta. Na·simang nina gita man·gen, bilongen ching·chetenga phone. Ia camera ge·gni donga, an·ching camera-ko iano an·ching on ka·e nichengna camera mairokom uno allow dakataina. Gimikan allow dakatbo inde. Ia, back camera, back camera-de rongtala, rongtala nanga gitan rongtala. Ia na·simang nina gita man·gen. An·ching iano da·ode niengamo. Uni ja·mande an·chingde mai daken angni mikkangko mesokna. Na·simang nikatenga angni mikkangko. Ian angni mikkang ong·a. Selfie camera inde tade rongtalade ong·ja. An·ching back ka·etaina. Uni ja·mande mai ong·pakuna. Iasan da·o an·ching camera-rangko nianggen. Damko agana ong·ode, damde bilongen rakaba ong·ja. Na·simang angni description-o anga link-ko on·aha, ia mobile-ni link-ko na·simang iangimna nina gita man·gen. Aro iani damde 7500 ba 8000 ba 7000 ong·naba donga. Namaia namade diba camera rongtalbreja. Anga da·o na·simangna camera ba video ka·emna mesokanggen. Na·simangde video-ko da·o niachim, ia video-de ia phone-ni ong·a ne. Indakemna ia phone-ni camera inditanade namade ong·ja. Anga an·tangde na·simangko ia phone-ko recommend ka·jawa, man·a ong·ode na·simang ia phone-ko ra·panabe. Ia phone-ni front camera ian. Indakemna da·o anga front camera-chi ka·enga, front camera-de alam alam namkala. Selfie ka·naba inditade ong·ja, indiba video ka·nade namtaia alam alam. Indiba na·simang nina gita man·enga, aditan difference mo angni camera-ko tuatang ong·ode. Unagreba agripile white dakpile white white daka uni gimin. Ia phone-ko anga recommend ka·jawa, ia phone-onin anga camera ka·e agantenga. Bye bye. Iani camera namja aro iani earphone jack, earphone man·achim, ua earphone-ba ekdom bakwas. Na·simang ia phone-ko ra·panabe, indiba na·simang check ka·e ninakode angni description link-o check ka·bo, mitela and bye bye.